Apa yung mutan di baboy yan? Edsel! Edsel! Kaya mama. May kaman, tulungan naman tabirukan ta di baboy, nakabulos. Sige mama. Indot to yung ngayam. Men, nabiro ka di baboy yan. Indot to, yaglablaba. Indot to, yaglablaba. Gunggunam. Ipalikan ta nagtalinaid ka dito'y balay tani. Di ka mo alag permis dito'y balayan. Awan la ka agpukaw ka. Apay, adda ti pan nakabalin mo tabig bigla ka latang agpukawan. Kuno pan mo isarak-sarak day tasungom ti ara. Tatay pinagpili ka no aglaba ka no agkaykay ko na agkaykay ta no nalaklaka. Ngamdi malaman di ka pala nakakaykay. Upis ti bulong nang alamukan. Na, ayun na nga di nga laklakayanan nagpukaw mo tan. Nagbalin mga baboy yan. Ay mama. Naggapuan tilahi tayo nga tattao. Ilahi tayo nga tao. Amin tayo anak, nagkapo tayo kini Adan, kini Eva. Kuna amin ni daddy mama nga naggapo tayo ti sunggo. Ti father side anak. Ay nalan. Gusto nagbanal na katakikan sa mga ito. Agila eh. Maturog ko na. Ala, sige, turog! Kitain taman no makalibas ka pa'y tatta. Kinanayon ka nga glibas, ano pat paturugin ka, nakarigrigat ka nga paturugon ha. Maturog! Turog! Kaden! Inaapaw! Kitain taman no di ka makaturog tatta. Kitain taman no kayang pa'y taglibas. Kinanayon na nga aglibas-libas kan ka, kada paturugin na ka kahit. Turog! Kaden! Inaapaw! Tain taman no di ka makaturog tatta. Karalibas kalatan ha. Nya. Ano to nga? Ba't paturugo ka?